2 isteyenler ama kasede de yapabilir. Ama isteyenler suyu slime'la da yapabilir. O zaman hadi başlayalım. Annem nerede kaldı acaba? Bekleyeyim. Neresi bizim yerimiz? Şurası da. Allah takıldım ben. Neyse. Geldim. Ben de şöyle. Eşyalarımız. Orayı ben şimdi bir şey yapacağım. Kumdan kale. Ya da hayır. Burasını böyle kazacağım. Çok burasını böyle kazacağım. Şurasını da kazacağım. Elime bir şey geldi. Yok o bir şey değilmiş. Denize kum gitti. Birazcık kum gitsin. Oley, oley, oley. Nereye kaslarmışım burası. Burasını da gömelim. Şimdi şurasını kasacağım. Deniz yıldızı çıktı. Anne, anne, anne. Efendim. Bak ne buldum. Güzel. Şanslıyız. Ben bir dakika gözümde oturuyoruz. Tamamdır. Şimdi bu gelsin. Oley. Oley, arkadaşımı bekleyeceğim ben. Öf ya, benim yerim burası mı olsun? Ben burada uyuyayım. Arkadaşım merhaba, merhaba. Hangi arkadaşım geldi? Tamam kızım, oynayın. Oley, hadi bakalım burasını gömelim. Açalım. Mavi bir şey çıkıyor. Mavi bir şey çıktı ya. Hemen bunu suya atalım. Ben de deniz yıldızı gelmiş. Çok güzel. Ben bir de neresini görelim. Bir dakika. Bir de şurasına bakalım. Neresini görsek? Arayalım. Ay, ağaç düşmüş. Ağaç çıkmayalım şöyle. Şurasını söyleyeceğim. Bir tane daha buldum. Ben buldum bu sefer burayı. Evet. Hadi atalım bunu. Pembeyi de ben buldum. Hadi atalım. Çok eğlenceli. Bak burada bir sandık var. Hadi onu açalım. İşte bir tane bir şey. Bunu da buldum. Oley. Üstümü gören var mı? Burada. Kim aldıysa zaten. Giyindim. Oley. Eteğimi de giyeyim. Onu da giyeyim. Nereye yatsam? Yok, ben bir yere olmayayım. Ben suya gireyim. Denizde kaydırak olmaz. Yüzemiyorum. Neyse. Oley, benim kendim, ben de denizdeyim. Arkadaşım. Efendim. Hadi gel denize girelim. Olur. Sen gir bir dakika, ben annemden simitimi aldım. Peki. Yok. Allah. Düşmüş o. Anne, simitim nerede benim? Bilmiyorum. Ay, simiti buldum, hemen takayım. Oğlum, geliyorum arkadaşım. Çok güzel anne. Çok güzel. Ay ben arkadaşım, ben
Kaydırakla kayamadım. Ben birazcık şöyle yüzeceğim. Oley, ben de o zaman simitimi çıkarmadan şuraya. Ah, çok sıcak oldu. Ben birazcık denize gideyim. Gözlüğümü çıkarıp. Çocuklar için yeni şeyler buluyorum. Anne, ne yapıyorsun? Blık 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 blık. Oh be, üf. Ay tamam, ben artık gideyim bari. Birazcık da kumdan kalayım. Oley. Oley, nasıl yapsam acaba? Benim eşyam yok ki. Ama bir baronum var. Bir baronumdan sana çok güzel bir kare. Aa, dalga aldı götürdü. Ne yapalım? Oley, dalgalarla gidiyorum. Aa, dalga koptu. Bebeğim simitim de patladı. Simitim patladı. Oley. Ahtapot. Allah. Deniz yıldızı. Ben de artık yerime geçeyim. Biraz güneşleneyim. Oley. Ben de gideyim artık. Çok geç oldu. Gitmek istiyorum. Neyse. Ah, şu denizle bir tane daha yüzümü yıkayayım da öyle gideyim. Ellerimi de yıkayayım. Şöyle. Böyle. Artık gidebilirim. Görüşürüz Deniz. Fış. Oh. Oley, şimdi gidiyorum. Bınç. Her şey izleyeyim. Ay, bir dakika, şurasını şöyle kazıyım. Oley, buradan bir şey çıkıyor. Ben buraya havuz yapacağım. Oley, şimdi küçük de sularımız. Onun için birinden yardım almalıyım. Kimse de yok. Neyse, ben de açmaya devam. Oley. Şimdi ben nereye geçeyim? Şuraya geçeyim. Ayakkabılarımı da koyayım. Ah, çok güzel. Neyse, bunu da çıkarayım. Mayomu giyeyim. Bikinimi giyeceğim. Çıkarım. Ah, çok güzel hava. Birazcık suya mı girsem? Pardon, bakar mısınız? Ne güzel. Merhaba fil kardeş. Bu suları buraya koyar mısınız? Tabii ki de. Bir kase alayım. Şöyle alıyorum. Koyuyorum. Şöyle. Ne güzel yapmış bir kardeş. Ben de yapmaya çalışıyorum. Öf ya, ben yapamıyorum. Neyse, fil kardeşten isteyeyim de ben anlayayım. Fil kardeş efendim. Bunu da üzebilir miyim? Tabii ki de sana simit.
ister misin? Hayır. Kule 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 kule. Tipleri dağılacağım. Ben tipleri dağılacağım ben tipleri dağılacağım ben tipleri dağıldığıma göre şimdi fil kardeşten olmadan yüzüydü. Oley, şimdi gidip de giysem eteğimi giyeyim ve tişörtümü. Hemen şunları alıyorum ve giyindim. Hadi bakayım gideyim. Ama gitmeden önce bir tanecik şunu kaldırayım. Oynayayım birazcık bununla. Sonra giderim oynayamam. Deniz kabuğu. Ne güzel ama başka birinindir belki. Almayacağım. Çok güzel duruyor. Ama almayacağım. Kendimi gömmek istiyorum. Gömeceğim kendimi. Ellerimi koyalım. Kendimi gömeceğim. Orayı gömüyorum kendimi gömüyorum. Kendimi gömüyorum. Kendimi gömüyorum. Kendimi gömüyorum. Kendimi gömüyorum. Ben oley gömdüm. Ben gömdüm. Artık hadi bakalım açalım. Dikkatli açalım. Allah buraları. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomu beğendiyseniz bu videoda bir tane daha yapabiliriz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kocaman bir öpücük yolluyorum. Bye bye. Bu tuştan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu pencereden de yeni videolarımı hemen izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.